Shalom dan selamat pagi semua jemaat yang pada pagi ini mengikuti kebaktian di dalam online. Dan kita bersyukur pada pagi ini karena kemurahan Tuhan telah membawa kita sekali lagi, walaupun hanya secara online, tetapi kita dapat menikmati hadirat Tuhan bersama-sama. Jadi pada pagi ini sebelum kita masuk dalam hadirat Tuhan, menyembah Tuhan pada pagi ini, saya ingin bacakan satu petikan kepada kita di dalam Mazmur 5 ayat 3. Saya baca di dalam versi AVP. Dikatakan, pada waktu pagi ya Tuhan, kau dengar suaraku. Pada waktu pagi kulafazkan permohonanku ke hadirat-Mu, lalu menanti dengan harapan. Nah, firman ini mengatakan, seperti mana matahari selalu terbit pada waktu pagi. Setiap pagi matahari itu terbit. Begitu juga Tuhan datang seperti itu dalam kehidupan kita. Kita pada pagi ini, mari kita datang kepada Tuhan dengan memberikan segala ucapan syukur kita kepada Tuhan. Dan kita bawa, karena Dia katakan di sini, apapun yang kita bawa kepada Tuhan, apapun yang kita serukan kepada Tuhan, Dia katakan, Tuhan, kau dengar suaraku. Jadi pada pagi ini saya percaya, bila kita masuk di dalam hadirat Tuhan, bila kita mengangkat suara kita, Tuhan mendengar kita. Dan apalagi Dia katakan di sini, kulafazkan permohonanku ke hadirat-Mu. Jadi hadirat Tuhan saja tempat kita untuk melafazkan segala permohonan kita melalui di dalam pujian dan penyembahan kita pada pagi ini. Tiada tempat lain untuk kita melafazkan permohonan kita, hanya di hadirat Tuhan. Dan apa yang Dia katakan, menanti dengan harapan. Jadi pada pagi ini, mari kita masuk dalam puji dan sembah kita, menantikan hadirat Tuhan, di dalam hadirat Tuhan dengan penuh harapan pada pagi ini. Mari kita berdoa dan serahkan roh kita ke dalam tangan Tuhan. Haleluya. Bapa di surga, kami bersyukur pada pagi ini kami dapat berkumpul di dalam rumah kami untuk masuk dalam hadirat Engkau pada pagi ini. Firman Engkau Tuhan mengatakan bahwa Engkau mendengar suara kami, dan setiap permohonan yang kami lafazkan ke dalam hadirat-Mu Tuhan, kami mau menanti dengan penuh harapan. Oleh itu Tuhan, di dalam penyembahan kami pada pagi ini, lepaskan kuasa roh Engkau, lepaskan hadirat Engkau Tuhan di dalam hati kami, di dalam keluarga kami, di mana saja kami berada pada pagi ini. Biar Tuhan mengalir kuasa Engkau dari takhta surgawi Engkau, menjamah setiap hati. Dan Tuhan, Engkau datang dengan jawaban yang kami nantikan pada pagi ini, lewat penyembahan kami, lewat pujian kami. Terima kasih Tuhan, terpujilah Engkau, agung dan mulialah nama-Mu, dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Marilah kita datang di hadirat Tuhan dengan penuh penantian dan penuh harapan pada pagi ini. Amin. Haleluya Tuhan. Mari jemaat kita isytiharkan, Yesus Kristus adalah Tuhan kita. Dialah Tuhan segala Tuhan, Raja segala Raja, dan Dia yang layak disembah, yang layak diagunkan. Haleluya. Yesus Kristus adalah Tuhan bagi semua orang. Yesus Kristus adalah Tuhan atas seluruh bumi. Yesus Kristus adalah Tuhan bagi semua orang. Yesus Kristus adalah Tuhan atas seluruh bumi.
itulah janji Engkau. Orang yang mengikuti aku akan menerima keselamatan daripada aku. Dan aku akan tempatkan kamu ke surga, kata Engkau. Dan benar Tuhan, inilah kami mengikuti Engkau. Dalam apa keadaan sekalipun Bapa, kami terus berpegang teguh kepada apa yang Engkau sudah janjikan kepada kami. Yesus Engkaulah Tuhan, Yesus Engkaulah Raja, penebus dosa lampauku, Kau beriku kehidupan. Walau badai menerpa, walau bumi bergoncang, ku tetap menyembahmu di dalam roh dan kebenaran. Mengikutimu Yesus,
takkan mundur dari gerak. Kita tetap Mengikutimu Yesus, keputusanmu, ku takkan mundur dan naik keras. walau bumi bergoncang, walau mati depanku, Ku takkan mundur dan naik keras. Yesus kekuatan, Yesus kekuatanku, Kaulah perlindunganku, ku tetap menyembahmu di dalam roh dan kebenaran. Ku tetap menyembahmu di dalam roh dan kebenaran. Ku tetap menyembahmu di dalam roh dan kebenaran. Itulah kata-kata yang keluar daripada mulut kami, kata-kata yang kami dengar. Inilah yang kami mau ikuti Tuhan. Dalam apa keadaan sekalipun Tuhan, kami terus mengikuti Engkau. Kami tidak ada pilihan, bahwa tanpa Engkau tiada keselamatan. Dan terima kasih Tuhan karena mendengar, memanggil nama kami. Dengar, Dia panggil nama saya. Dengar, Dia panggil namamu. Dengar, Dia panggil nama saya. Juga Dia panggil namamu. Dengar, dengar, Dia panggil nama saya. Dengar, Dia panggil namamu. Dengar, Dia panggil nama saya. Juga Dia panggil namamu. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Dan kami jawab
Dia panggil nama saya. Terima kasih. Kami dengar Engkau memanggil setiap kami, bukan saya saja, tapi kamu dan kita semua dipanggil. Mari angkat tangan, Dia panggil angkat tangan dan jawab. Ku jawab ya. Ya. Ku jawab ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, Ku jawab ya. aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah, berserah kepada Yesus, tubuh, roh dan jiwaku. Ku kasih, ku percaya, ku ikut Dia terus, berserah kepadamu Yesus, Berserah kepada Yesus, tubuh, roh dan jiwaku. Ku kasih, ku percaya, ku ikut Dia terus. aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah kepada Yesus, Berserah kepada Yesus, tubuh, roh dan yes Lord, yes Jesus. hanya Engkau Juru Selamat. Berharap, yes Lord, aku berserah, aku berserah pada Yesus Juru Selamat. Aku berserah. Mari berserah kepada Tuhan kita Yesus. Pada Yesus Juru Selamat.
inilah Tuhan Yesus, ketika kami mendengar saja seruan kata-kata yang keluar yang kami dengar tentang Engkau Bapa, kami tahu Roh Kudus Engkau bekerja dalam setiap kehidupan anak-anak Engkau. Lebih-lebih lagi yang memanggil Engkau nama Tuhan, Tuhan. Jesus, dialah kuasa Roh Kudus Engkau memenuhi setiap anak-anak yang mendengar sekarang, yang mengistiharkan pengistiharan untuk menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Engkau Bapa. Kami bersyukur Tuhan, karena banyak kali kami mengalami kesukaran, tapi Engkau datang menyelamatkan kami. Engkau datang memberi penghiburan bagi kami. Engkau datang memberi keyakinan, dan sehingga kami mendapat jawaban yang tuntas hanya yang datang daripada Engkau Bapa. Dan inilah pengakuan kami. Mari semua yang setiap kali mendengar tentang nama Tuhan Yesus, angkat tangan kita dan serahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan. Datang kepada Tuhan dan berseru kepada Tuhan dan meminta kepada Tuhan Yesus, karena Dia berjanji, siapa yang datang kepadaku yang letih lesu, datang kepadaku yang berbeban berat, di situ aku akan datang menolong kamu. Di situ aku akan bersama-sama kamu. Dan inilah janji Tuhan kepada kami kita. Terima kasih Bapa dengan kesempatan ini. Terima kasih karena Engkau tinggal sentiasa bersama kami. Terima kasih Tuhan karena nama Engkau akan dipuji selama-lamanya di dunia ini. Terima kasih Tuhan pagi ini. Urapi setiap orang yang mendengar, urapi setiap yang memuji nama Engkau. Terima kasih Bapa. Terpujilah nama-Mu. Inilah doa kami. Kami meminta semua ini hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus Tuhan. Haleluya. Amin. Haleluya, puji dan syukur kita naikkan kepada Tuhan atas segala apa yang telah Tuhan lakukan melalui penyembahan kita pada pagi ini. Kita bersyukur atas hadirat Tuhan yang telah kita rasakan sambil kita menyembah tadi. Dan kuasa dan hadirat Roh Kudus itu sangat nyata. Jadi pada pagi ini kita akan teruskan kebaktian kita. Jadi sebelum itu saya ingin memberitahu kepada semua jemaat bahwa pada hari ini semua berita-berita community akan diedarkan melalui e-bulletin kita. Seperti mana yang dilakukan setiap minggu, semua berita-berita activity dan apa yang berlaku sepanjang minggu akan datang, sila rujuk kepada semua di dalam e-bulletin yang akan diedarkan oleh pemimpin-pemimpin persekutuan di dalam grup-grup kita. Oke, so untuk pagi ini kita akan teruskan, dan untuk mereka yang mau memberikan persembahan dan persepuluhan seperti biasa boleh dilakukan melalui online transfer, dan juga untuk mereka yang biasanya mengumpulkan semua persembahan, sila berikan kepada Edna. Okay, jadi pada pagi ini mari kita serahkan masa ini selanjutnya. Nah, kita mau mendengar firman Tuhan, mari kita persiapkan jiwa dan roh kita. Seperti mana lagu tadi katakan, kita berserah kepada Tuhan pada pagi ini, apa yang Dia mau lakukan di dalam kehidupan kita. Mari kita siapkan hati kita menerima firman Tuhan
pada pagi ini. Bapa, kami datang di hadapan Engkau pada pagi ini. Bersyukur Tuhan karena firman Engkau yang hidup itu tidak pernah terlewat, tidak pernah terlalu awal bagi kami untuk memenuhi segala kehendak Engkau dalam hidup kami. Pada pagi ini Tuhan, kami serahkan jiwa kami serahkan roh kami Tuhan, untuk firman Engkau dapat bekerja di dalam roh kami pada pagi ini. Biar Tuhan segala pekerjaan dan kehendak Engkau terjadi sesuai dengan firman yang kami dengar dan kami terima pada pagi ini. Terjadilah kehendak Engkau di dalam kehidupan kami sesuai dengan penyataan firman kebenaran Engkau pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, kami siapkan hati kami. Kami terima firman Engkau pada pagi ini. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Jemaat, seterusnya kita akan mendengar firman Tuhan pada pagi ini. Siapkan hati kita, siapkan roh kita. Mari kita sambut firman Tuhan pada pagi ini yang akan disampaikan oleh Pastor Mincan. Dan pasti kita akan diberkati dengan firman Tuhan pada pagi ini. Amin. Shalom, shalom dan selamat pagi semua. Pada pagi ini kita bersyukur kepada Tuhan karena kita diberikan peluang untuk datang bersama-sama sekali lagi di dalam kebaktian minggu ini untuk mendengar firman Tuhan. Sebelum kita mendengar firman Tuhan pada pagi ini, mari saya mengajak kita untuk semua untuk berdoa. Bapa kami yang ada di syurga, terima kasih karena Engkau seorang Bapa yang baik. Dan pada pagi ini ya Tuhan Bapa, kami datang kepada Engkau karena kami tahu Engkau adalah Tuhan kami, pelindung kami. Dan pada pagi ini ya Tuhan Bapa, kami datang kepada Engkau mendengar daripada Engkau sendiri melalui firman Engkau sendiri. Biarlah Tuhan segala apa yang diperkatakan pada pagi ini, Tuhan Engkau sendiri yang bekerja lewat setiap kami dimanapun kami berada. Tuhan bekerjalah melalui Roh Kudus Engkau. Terima kasih Tuhan, kami serahkan masa seterusnya ke dalam tangan Engkau, dan biarlah Tuhan Roh Kudus Engkau bekerja pada masa ini di dalam setiap pribadi. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus. Pada pagi ini saya akan menggongsikan satu firman Tuhan di buku Yohanes, dan bagi saya dia adalah satu firman yang saya percaya sangat-sangat relevan dengan masa kini. Seperti mana yang kita tahu, pada waktu ketika ini dunia ini sedang mengalami pandemik, dan tidak perlu pun diberitahu lebih banyak lagi karena saya percaya setiap kita sudah tahu. Dan melalui pandemik ini sudah masuk ke tahun kedua, dan pandemik ini telah banyak mengubah hidup manusia. Dan tidak terkecuali juga kita orang-orang Kristian juga telah mengalami perubahan itu. Perubahan daripada segi sosial, daripada segi ekonomi, dari segi pendidikan, daripada segi cara kita mengadakan acara-acara keagamaan. Banyak perkara yang berubah. Dan ini merupakan sesuatu yang kita perlu adaptasikan, sesuaikan diri kita seperti mana khotbah-khotbah daripada pastor-pastor pada minggu-minggu yang lalu. Dan daripada perubahan-perubahan itu, ada perkara yang kurang menyenangkan yang kita lihat sebenarnya sesuatu yang boleh menjejas pertumbuhan kita sebagai seorang anak Tuhan. Dan kalau kita lihat sejak kebelakangan ini, di newspaper kah, di media sosial kah, di manakah, ramai orang yang mempunyai pendapat dan pendirian yang berbeza-beza tentang apa yang sedang berlaku ini, lebih-lebih lagi dalam pandemik ini.
Dan orang ramai seperti sekarang ini sedang bermusuhan antara satu sama yang lain kerana perbezaan pendapat. Pendapat tentang vaksin, itu yang kita paling ketara, yang kita boleh lihat sekarang. Orang yang mengambil vaksin dan orang yang tidak mengambil vaksin saling tuduh-menuduh, saling salah menyalahkan, saling berdebat antara satu sama yang lain. Itu yang kita nampak sekarang. Dan bukan itu saja, begitu juga dengan penggunaan pelitup muka, mask pun ada juga. Kalau kita lihat di media sosial sekarang, orang bergaduh pun tentang pelitup muka itu. Sama ada, bolehkah dipakai oleh kanak-kanak ataupun tidak, patutkah kanak-kanak mau buka, berkesankah tidak semua itu. Dan SOP, baru-baru kemarin saya tengok di sosial media pun, pasal SOP pun banyak yang bergaduh, banyak yang tidak bersependapat. Yang 2 dos lah, kenapa 1 dos lah, kenapa boleh, kenapa tidak boleh, itu check out lah, kenapa perlu semua itu. Okay. Dan kalau kita lihat sekarang, bukan saja begitu, itu nilai-nilai kemanusiaan itu semakin menghilang. Kalau orang yang sakit, kalau bagi kita, kalau orang yang sakit bagi kita menjaga, kita mengambil berat. Tetapi sekarang ini kalau dikatakan seseorang itu mempunyai penyakit COVID, positif COVID, semua orang takut mau mendekati. Malah melihat mereka seperti, woi bahaya nih ada positif. Dan kita cuba menjauhkan diri. Dan melihat orang itu seperti orang yang di pulau, yang harus di pulau daripada masyarakat. Itu yang kita lihat sekarang. Dan bukan itu saja, even politik pun dalam masa-masa pandemik ini. Kita boleh melihat ramai betul orang yang tidak bersependapat, yang bermusuhan. Kalau saya boleh katakan, benci-membenci lah antara satu sama yang lain. Sangat sedih bila saya melihat itu. Okay. Kalau kamu tengok di social media sekarang, banyak orang yang post tentang, oh ini anti-vaxxer, dia bilang. Orang yang anti mau vaksin ini, dia bilang. Sampai kata-kata yang dikeluarkan adalah, saya harap mereka kena COVID nanti. Saya harap mereka kena itu COVID, baru mereka tahu. Sudah sampai begitu keadaan dia sekarang. Okay. Dan memang sebelum pandemik ini pun, dunia ini sudah dipenuhi dengan bermacam-macam permasalahan, kemarahan, hasad, dengki, pemusuhan, benci-bebenci, okay, tentang berbagai perkara lah. Tetapi pada pandemik ini, apa yang kita juga boleh lihat ialah, yang lebih sedih lagi yang saya lihat sekarang ialah, even umat Tuhan pun yang sepatutnya menjadi saluran yang Tuhan pakai untuk memberitakan kasih Tuhan, juga berbelah bagi kerana apa yang sedang berlaku pada pandemik sekarang ini. Dan bukan itu saja, malah umat Tuhan berbelah bagi dalam hal-hal kerohanian tentang apa yang Tuhan sedang mau lakukan dalam musim ini. Kalau kita tengok di dalam berita di mana-mana pun, gereja, oh inilah yang Tuhan sedang mau lakukan sekarang, inilah yang Tuhan sedang mau melakukan sekarang, masing-masing. Dan inilah yang berlaku pada musim ini. Nah, yang pastinya ada satu pihak yang untung. Ada satu pihak yang sekarang ini bersukacita kerana rencananya kelihatan seperti sedang berjaya dia lakukan. Siapakah pihak yang saya maksudkan itu? Pihak yang bersukacita sekarang itu. Si setan. Sepertinya dia sudah berjaya membuat umat Tuhan bermusuhan dan berpecah-pecah. Okay. Itu yang si iblis sedang lakukan sekarang melalui pandemik ini, kerana umat Tuhan tidak dapat bertemu, tidak dapat bersama-sama, dan melalui pandemik ini bermusuhan tentang perkara-perkara yang daripada pandemik ini dan juga daripada hal-hal kerohanian. Si iblis gembira
Karena dia berjaya. Karena dia berjaya menjadikan umat Tuhan, umat manusia secara umumnya, bermusuhan, benci-membenci antara satu sama yang lain. Nah, musuh kita sebenarnya adalah si setan. Saya ulangi, musuh kita sebenarnya adalah si setan. Namun di dalam ketidaksefahaman umat Tuhan, kita lupa akan musuh kita yang sebenarnya. Sekarang musuh kita bukan lagi si setan, tetapi musuh kita adalah antara kita. Itu yang berlaku, saya nampak, ini yang saya nampak lah. Daripada berita dunia, daripada daripada apa yang saya lihat pada masa ini. Tidak spesifik kepada satu tempat saja, tapi seluruh dunia. Umat Tuhan bergaduh karena pandemik ini. Dan sebenarnya umat Tuhan dipanggil untuk apa? Kita ini dipanggil untuk mengasihi Tuhan dan juga mengasihi antara satu sama yang lain. Itu yang firman Tuhan katakan. Itu adalah rencana Tuhan. Dan itu adalah rencana yang daripada Tuhan yang tidak pernah berubah. Karena Tuhan kita itu adalah Tuhan yang terlebih dahulu mengasihi kita. Dia mau kita mencontohi dia di dalam kasih itu, mengasihi itu, love itu. Nah, dikala dunia ini sedang menuju kemusnahan karena kebencian, apakah peranan kita sebagai umat Tuhan? Peranan kita sebenarnya adalah untuk menabur benih kasih yang daripada Tuhan itu. Tetapi apa yang berlaku pada musim sekarang ini seakan-akan kasih itu tidak ada lagi. Nah, pada doa Rabu malam baru-baru ini, Pastor Morris ada menyentuh tentang satu perkara. Dia memberitahu kita untuk berdoa tentang bagaimana kita sekarang ini harus sadar bahwa kita bukan lagi jemaat Tuhan yang biasa. Kita bukan hanya jemaat saja. Nah, dia bilang sekarang ini kita perlu bersiap untuk mengalami perubahan hidup. Karena sekarang ini kita adalah pekerja-pekerja di ladang Tuhan. Sesuai dengan apa yang firman Tuhan katakan. Dia katakan, tuaian sudah menguning tapi tiada penuai dia, tiada pekerja dia katakan di sana. Nah, Pastor Morris mengingatkan kita supaya kita bersiap sedia untuk mengubah hidup kita, supaya kita sadar sekarang ini kita bukan lagi seorang jemaat Tuhan yang biasa-biasa, tetapi kita sekarang juga adalah pekerja-pekerja di ladang Tuhan. Nah, adakah kita sudah siap diguna pakai oleh Tuhan sebagai pekerja di ladang dia? Apakah alat? What are the tools that we need yang kita perlukan untuk kita bawa ke ladang itu? Nah, satu daripada komponen yang sangat penting untuk kita bawa di dalam ladang Tuhan itu adalah kasih. Love. Kasih itu sangat penting. Kita tidak mampu mengasihi kalau kita hanya menggunakan penglihatan mata manusia. Sebab semua yang kita nampak itu adalah tidak sempurna. Kita lihat semua tidak sempurna, itu sukar. Oh, orang itu, saya tidak boleh. Dia punya gaya itu, dia tuh, itu bukan orang sini itu. Orang itu, menurut mata manusia, kita susah mau mengasihi. Tetapi bagi Tuhan, setiap orang mampu dikasihi walaupun mereka tidak sempurna. Bermaksud setiap orang itu adalah adil di mata Tuhan. Setiap orang itu layak dikasihi oleh Tuhan dan juga kita. Nah, untuk melihat bagaimana Tuhan melihat umat manusia, apa yang lebih penting ialah kita perlu kenal Tuhan kita. Kita harus kenal akan kasih Dia. Dan kita ini adalah umat Tuhan yang sudah mengenal Dia. Dan kita ini adalah Tuhan yang dikasihinya.
Karena Dia begitu mengasihi kita, Tuhan memberikan anak Dia yang tunggal, Yesus Kristus, untuk mati di atas kayu salib demi untuk menebus dosa kita. Nah, pada pagi ini saya mau membawa kita untuk melihat apa yang Yohanes lakukan, untuk mengingatkan umat Tuhan tentang mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama sendiri. Mari kita buka di buku di 1 Yohanes 2 ayat 7 hingga ayat 11. 1 Yohanes 2 7 hingga 11. Dia katakan di sini, saya akan membaca, dia katakan, sahabat-sahabat yang aku kasihi, perintah yang aku tulis ini bukanlah suatu perintah yang baru. Perintah ini perintah lama, yang telah kamu terima sejak kamu percaya kepada Kristus. Perintah lama ini berita daripada Allah yang sudah kamu dengar. Walaupun demikian, perintah yang aku tulis ini baru juga, karena kebenarannya nyata pada diri Kristus dan juga pada diri kamu. Hal ini demikian karena kegelapan hampir berlalu dan cahaya yang sejati mula bersinar. Sesiapa berkata bahawa dia hidup dalam cahaya tetapi membenci saudaranya, orang itu masih hidup dalam kegelapan sehingga saat ini. Sesiapa yang mengasihi saudaranya hidup dalam cahaya sehingga tiada suatu pun pada dirinya yang akan menyebabkan orang lain berdosa. Tetapi sesiapa membenci saudaranya, orang itu hidup dalam kegelapan dan berjalan dalam kegelapan dan tidak tahu ke mana dia pergi kerana kegelapan itu sudah membutakan dia. Nah, sedikit latar belakang sebelum saya menghuraikan teks kita pada pagi ini. Yohanes dia menulis surat ini sebenarnya untuk membantu umat Tuhan pada masa itu, yang sedang berdepan dengan satu kumpulan yang percaya kepada Tuhan, tetapi mereka juga percaya tentang perkara-perkara yang mistik tentang Tuhan. Mereka ini adalah kumpulan yang dipanggil Gnostik. Gnostik. Dan seperti apa yang berlaku ketika pandemik ini, begitulah juga sedang terjadi, sehingga umat Tuhan di gereja Tuhan yang awal, mereka mempunyai satu pendapat yang berlainan. Mereka sering tidak bersetuju, dan cuba membawa agenda masing-masing. Dan kumpulan-kumpulan Gnostik ini sedang melakukan sesuatu perkara yang bercanggah, yang bercanggah dengan apa yang telah diajar kepada umat Tuhan. Nah, untuk mengatasi apa yang sedang berlaku, Yohanes memberitahu umat Tuhan pada ketika itu, dan dia memberitahu mereka bahawa bagaimana mereka mengenali umat Tuhan yang sebenarnya. Who are the true follower of God? Dia bilang itu. Siapakah umat Tuhan yang sebenarnya? Dia katakan. Dalam Yohanes mengatakan bahawa seorang umat Tuhan yang sebenar adalah seorang yang mengenal siapa itu Tuhan, dan bukan hanya ada pengetahuan siapa itu Tuhan. Nah, ringkasnya, bukan pengetahuan tentang Tuhan, tetapi perhubungan mereka dengan Tuhan yang menjadikan mereka orang yang benar-benar mengenal Tuhan. Seorang yang mengenal Tuhan adalah orang yang mempunyai perhubungan dengan Tuhan, dia katakan. Bukan hanya head knowledge saja. Kumpulan-kumpulan Gnostik ini sebenarnya sedang pergi mencari pengetahuan sahaja tentang Tuhan, tetapi mereka tidak mempunyai perhubungan dengan Tuhan. Nah, di ayat 1 hingga ayat 6, Yohanes berkata, satu daripada cara kita tahu kita adalah umat Tuhan. Umat Tuhan yang mengenal Tuhan adalah apabila kita mentaati perintah Tuhan. Dia bilang, kalau kau kenal Tuhan, kau mesti taat kepada perintah Tuhan. Nah, di teks kita pada pagi ini, Yohanes sedang menekankan tentang betapa pentingnya kasih itu, betapa pentingnya untuk mengasihi, to love.
Oke. Dan dia berkata satu daripada perintah Tuhan itu adalah untuk mengasihi sebagaimana Tuhan mengasihi. Oke. Untuk mengenal Tuhan, bilang kalau kamu benar-benar kenal Tuhan, kamu harus mentaati perintah Dia. Dan satu daripada perintah Dia adalah apa? Untuk mengasihi, dia katakan. Mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama sendiri. Oke? Dan daripada teks kita pada pagi ini ada 3 perkara yang Yohanes tekankan tentang kasih. Oke, saya mau kongsikan 3 perkara ini. Oke, di ayat yang ke-7 tadi, saya akan baca balik sekali lagi. Dia katakan, sahabat-sahabat yang aku kasihi, perintah yang aku tulis ini bukanlah sesuatu perintah yang baru. Dia katakan perintah ini perintah lama, yang telah kamu terima sejak kamu percaya kepada Kristus. Perintah lama ini berita daripada Allah yang sudah kamu dengar. Dia katakan. Jadi dia bermula dengan ini. Dia bercakap kepada umat Tuhan. Jadi kalau kamu benar-benar umat Tuhan yang kenal kepada Tuhan, okay, kamu harus mengasihi, dia bilang. Okay. Dan ini adalah sebenarnya satu perintah yang bukan baru, dia katakan. Sebenarnya ini perintah yang sudah lama, dia katakan. Bukan baru sekarang, dia bilang. Okay. Nah, apabila Yohanes mengatakan bahwa dia bukan menulis sesuatu perintah yang baru untuk mereka, dia sebenarnya sedang memberitahu mereka asalnya perintah Tuhan untuk mengasihi. Dia sedang bercerita tentang sejarah kasih ini. Okay. Dia katakan untuk mengasihi ini bukan sesuatu perkara yang baru. It's not a new thing, dia bilang. But it's a forgotten thing bagi mereka. It's a new thing. Okay. It's a new thing. Dia katakan di situ. Nah, beberapa firman Tuhan di dalam buku Perjanjian Lama, okay, tentang perintah untuk mengasihi. Di Ulangan 6 ayat 4 hingga 6. Ulangan 6 ayat 4 hingga 6. Okay, ini yang dikatakan, ingatlah hai Israel, Tuhan dan Tuhan satu-satunya ialah Allah kita. Nah, ini perintah dia katakan, kasihilah Tuhan Allah kamu dengan segenap hati. Tunjukkanlah kasih itu dalam cara hidup dan perbuatan kamu. Jangan sekali-kali lupa akan hukum yang aku berikan kepada kamu hari ini. Oke, ini adalah sebenarnya asas kepada kepercayaan kepada Tuhan bagi umat Tuhan pada gereja awal umat Tuhan. Is to love God. Oke, untuk mengasihi Tuhan. Oke. Dan juga di Imamat 19 ayat 18 juga dia katakan, jangan balas dendam terhadap sesiapapun atau terus-menerus membenci orang. Kasihilah sesama kamu sebagaimana kamu mengasihi diri kamu sendiri. Oke, ini adalah satu lagi perintah untuk mengasihi sesama kita sendiri. Dia katakan di sini, jangan membenci, jangan membalas. Okay. Nah, di Markus di Perjanjian Baru pula pun ada mengatakan, okay, Yesus sendiri ada mengatakan bila seorang guru Taurat dia bertanya kepada Yesus, dia bilang, perintah manakah yang paling utama di antara semua perintah-perintah, dia katakan, semua perintah itu. Ini guru Taurat tanya kepada Yesus, apa yang Yesus jawab? Yesus jawab, inilah perintah yang paling utama, dengarlah hai bangsa Israel. Dia sebenarnya sedang mengulangi apa yang di dalam buku Perjanjian Lama itu. Dia katakan, Tuhan Allah kita Dialah Tuhan yang Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu, dengan seluruh akalmu, dan dengan segala kekuatanmu. Perintah yang kedua ialah, kasihilah sesama manusia seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Tiada lagi perintah lain yang lebih utama daripada kedua-dua perintah ini. Inilah yang paling penting, dia bilang, kasihi Tuhan dan kasihi sesama sendiri. Itu dua yang paling penting, dia katakan. Oke, nah Yohanes memberitahu mereka untuk sebenarnya Yohanes memberitahu mereka tentang perintah yang lama ini supaya dia boleh memperingatkan mereka tentang dasar kepada maksudnya mengenal Tuhan. To know God is to apa? To love. Karena Tuhan itu adalah tentang kasih. Oke, nah Tuhan sedang bercakap tentang perkara yang sama
dengan kita pada pagi ini. Yaitu untuk mengasihi Tuhan dan juga mengasihi sesama sendiri. This is the time when God is reminding us, where is the love? Macam lagu itu, where is the love? Di manakah sudah kasih itu? Kita terlalu asyik di dalam kita punya tidak kesefahaman di dalam banyak perkara tentang pandemik ini, dan juga daripada hal-hal kerohanian karena pandemik ini, kita lupa akan kasih itu. Kadang-kadang pandai masuk di dalam diri kita itu nilai-nilai yang membenci, nilai-nilai yang mendengki, nilai-nilai yang tidak baik, yang bukan berkenan dengan Tuhan. Tetapi Tuhan katakan kasih. Tuhan memperingatkan kepada kita pada waktu ini adalah jangan lupa di dalam ketidaksefahaman kamu, jangan lupa tentang kasih yang daripada saya itu, supaya kamu juga dapat mengasihi antara satu sama yang lain, dia katakan. Nah, dan cabarannya bagi kita adalah untuk mengasihi pada ketika dunia ini sedang dilanda dengan pandemik ini. Itulah cabaran kita sebagai anak-anak Tuhan. Nah, dan pada ketika inilah paling sukar untuk mengasihi, karena setiap kita mempunyai pendapat dan pendirian yang berbeza-beza tentang apa yang sedang berlaku sekarang ini. Oke. Nah, tetapi karena kita mengenal Tuhan dan kasih-Nya, apakah yang kita harus buat? Apakah pilihan kita? We are called to love God and love one another. Kita dipanggil untuk membawa kasih Tuhan ini ke dunia ini pada musim ini. Dan pada masa sekarang ini sukar bagi kita untuk mengasihi. Tetapi apakah pilihan kita? Kalau kita katakan kita kenal Tuhan, kita harus taat kepada perintahnya. Dan satu daripada perintahnya dia katakan go and love, mengasihi, dia katakan. Oke. Perkara yang kedua, di ayat yang ke-8 dia katakan walaupun demikian. Di ayat yang ke-8, walaupun demikian perintah yang aku tulis ini baru juga. Oke, tadi dia bilang bukan baru, tapi dia bilang sekarang baru juga. Karena kebenarannya nyata pada diri Kristus dan juga pada diri kamu. Hal ini demikian karena kegelapan hampir berlalu dan cahaya yang sejati mula bersinar. Nah, Yohanes sambung, dia bersambung, dia katakan, walaupun ini adalah perintah yang lama, dia katakan, yang sudah kita tahu pun, ini yang kita balik-balik hafal pun, dia bilang. Namun saya tulis ini karena pada masa ini ia masih relevan, dia katakan. Dan ia masih lagi terguna pakai. Dan ia masih lagi berkuat kuasa. Kalau dalam erti kata, dunia ini masih berkuat kuasa, dia katakan, it is still relevant. Apa yang dia katakan yang ini baru juga bermaksud apa? Dia bilang dulu Tuhan suruh kita untuk mengasihi, sekarang juga Tuhan suruh kita untuk mengasihi, tidak berubah. Kita tetap harus mengasihi, dia katakan. Saya tulis ini untuk memperingatkan kamu, dia katakan. Dan ini adalah karena Yesus sendiri telah mengulangi perintah ini untuk mengasihi ini kepada umat Tuhan. Yesus sendiri mengulangi perintah ini. Di Yohanes 13 ayat 34, apa yang Yesus katakan? Dia katakan di Yohanes 13 ayat 34, dia katakan, sekarang aku memberikan perintah baru kepada kamu. Ini, hendaklah kamu saling mengasihi. Sebagaimana aku sudah mengasihi kamu, hendaklah kamu saling mengasihi, dia katakan. Dia kasih ulang itu perintah lagi. Dia quote daripada perjanjian lama. Dia bilang mengasihi. Hendaklah kamu saling mengasihi, dia katakan. Perintah untuk mengasihi itu tetap sama. Namun apa beza dia? Bezanya, Yesus membawa perintah untuk mengasihi ini kepada satu tahap yang lebih tinggi lagi. Dia tidak hanya bercakap mengasihi dan mengasihi sesama sendiri saja. That is a choice. Itu adalah pilihan yang kita harus buat. Dia katakan, ini perintah daripada firman Tuhan. Kamu harus lakukan ini, dia katakan. That is a perintah. Itu adalah pilihan yang kita harus ambil.
Tetapi di sini dia kasih naik satu level lagi. Dia kasih naik kepada satu tahap lagi tentang kasih itu. Dia katakan apa? Yesus berkata, sekarang kamu harus mengasihi seperti mana saya mengasihi, dia bilang. Bukan saja kamu mengasihi sesama sendiri begitu saja, tetapi kamu sekarang harus mengasihi seperti saya mengasihi. Ambil dia sebagai contoh bagaimana untuk mau mengasihi, dia katakan. Oke, bukan senang mau mencontohi kasih Yesus. Oke, Yesus berkata bukan saja kita tahu bukan saja kita tahu yang kita perlu mengasihi, yaitu perintah, tetapi kasih itu perlu ada apa dia katakan? Tindakan. Oke, ayat yang ke-8 ini Yesus sedang mengatakan tentang kasih yang ada tindakan, love in action ataupun love in operation. Oke, ada tindakan. Apakah tindakan kasih Yesus? What is the act of love yang Yesus tunjukkan kepada kita? Oke, dia mati di atas kayu salib bagi kita, demi umat manusia, walaupun dia ditolak, walaupun dia dibenci, walaupun dia dihukum bunuh, tetapi dia tetap mengasihi. Oke, nah, bukan saya suruh kita untuk ikut kena paku di atas salib. Oke, tetapi maksud Yesus adalah supaya kita mencontohi kasihnya dengan tindakan. Love is not just sekadar satu pilihan untuk melakukan saja. Kasih itu perlu disusuli dengan tindakan, dia katakan. Di 1 Yohanes 3 ayat 8, 1 Yohanes 3 ayat 8 dia katakan, anak-anakku, janganlah kita mengasihi hanya dengan kata-kata belaka. Kita harus saling mengasihi dengan kasih yang sejati, yang dibuktikan dengan perbuatan. Oke, dengan perbuatan. Dibuktikan dengan perbuatan. Oke, di Matius 5:43 hingga 45, ini daripada Sermon of the Mount. Dia katakan, kamu sudah mendengar ajaran seperti berikut. Oke. Kasihilah sahabatmu dan bencilah musuhmu. Tetapi sekarang aku berkata kepada kamu, kasihilah musuh kamu dan berdoalah bagi orang yang menganiaya kamu. Dengan demikian kamu menjadi anak-anak Bapa kamu yang di syurga. Nah, apakah tindakan kasih di Matius ini? Oke, tindakan kasih di Matius ini sangat penting. Karena Yesus mau kita menjadi seperti dia. Mengasihi pada ketika waktu yang paling sukar untuk mengasihi adalah apa yang Tuhan mau daripada kita. No? Pada kala kita mempunyai kita membenci musuh kita, pada masa kita sukar untuk mau berdoa bagi orang yang menyakiti hati kita, pada ketika itulah kita harus buat semua itu. Dia katakan di sini, di Matius 5 ini. Dia katakan kasihilah musuhmu. Bukan senang mau mengasihi seperti Yesus mengasihi. Tetapi inilah perintah dia. Inilah level baru yang kasih yang Yesus perintahkan kepada kita. Mengasihi seperti dia mengasihi. Pada waktu kita melihat orang pada ketika ini sukar untuk kita mau mengasihi, pada ketika itulah kita lebih-lebih lagi harus mengasihi. Pada ketika inilah orang tidak bersependapat dengan kita, pada ketika inilah kita harus lebih mengasihi mereka, musuh-musuh kita. Ini yang firman Tuhan ini katakan, inilah tindakan kasih di sini. Tindakan kasih di sini bukan hanya sekadar tahu kita harus mengasihi, tetapi kita tidak melakukannya. Oke? So, pada musim pandemik ini dengan begitu banyak perbezaan pendapat dan pendirian setiap kita yang berbeza-beza. Apa yang kita boleh lakukan supaya kita juga boleh mengasihi seperti Yesus mengasihi? Pada waktu ini, we need to sit down and betul-betul renungkan. Kita perlu duduk dan renungkan. God, Tuhan,
ladang sudah menguning dan saya perlu membawa kasih, tetapi macam mana saya mau mengasihi pada musim ini? Minta Roh Kudus, tanya kepada Roh Kudus, bagaimana saya mau mengasihi pada waktu ini? Bagaimana? Tuhan tolonglah saya. Oke, kita harus renungkan tentang ini. Ini yang Yohanes katakan kepada mereka. Oke. Di perkara yang ketiga, di ayat 9 hingga ayat ke-11. Oke, ini adalah firman Tuhan yang seterusnya adalah tentang akibatnya kalau kita tidak mengasihi. Oke, dan Yohanes memberikan amaran kepada umat Tuhan yang mendengar pada masa itu. Kalau kamu tidak mengasihi, apa yang akan berlaku? Oke. Apakah maksudnya kalau kamu tidak mengasihi? Dia katakan di ayat 9 hingga ayat 11, di 1 Yohanes 2 ayat 9 hingga 11. Dia katakan, sesiapa berkata bahwa dia hidup dalam cahaya tetapi membenci saudaranya, orang itu masih hidup dalam kegelapan sehingga saat ini. Sesiapa yang mengasihi saudaranya hidup dalam cahaya sehingga tiada satu pun pada dirinya akan menyebabkan orang lain berdosa. Tetapi sesiapa membenci saudaranya, orang itu hidup dalam kegelapan. Dia berjalan dalam kegelapan. Dia tidak tahu kemana dia pergi karena kegelapan itu sudah membutakan dia. Nah, apa yang Yohanes katakan di sini? Yohanes berkata, dia katakan, bagaimana kita mau membezakan orang yang mengenal Tuhan dengan orang yang tidak mengenal Tuhan, dia katakan. How do we differentiate orang yang kenal Tuhan dengan orang yang tidak mengenal Tuhan? Dia katakan yang mengenal Tuhan itu adalah orang yang mengasihi saudara-saudaranya, dia katakan. Oke. Dan dia katakan yang tidak mengenal Tuhan itu adalah orang yang tidak mengasihi saudara-saudaranya. Oke. Dia kasih bezakan dengan very distinct. Dia bilang macam mana kita mau kenal kalau orang itu adalah orang yang mengenal Tuhan. Dan ini juga saya percaya adalah bagaimana orang melihat kita sebagai orang-orang Kristen. Oke. Saya ingat begitu juga dunia ini menilai kita. Bila mereka melihat kita yang profess ourselves to be Christians, yang kenal dengan Tuhan. Tetapi tindakan kita tidak menunjukkan begitu. Karena kita tidak mengasihi. Oke. Saya percaya begitulah juga apa yang Yohanes katakan itu, begitulah juga kita sekarang dilihat oleh orang lain. Oke. Betulkah dia ini kenal Tuhan, orang yang kenal Tuhan? Kenapa dia tidak mempunyai hati yang compassion, yang mengasihi semua itu seperti yang mereka katakan. Oke. Nah, akibatnya Yesus katakan. Oke. Akibatnya Yohanes katakan kalau kita tidak mengasihi, apa yang berlaku ialah orang itu masih hidup di dalam kegelapan. Oke. Kalau hidup dalam kegelapan itu maksudnya apa? Maksudnya orang itu belum kenal Tuhan lah sebenarnya. Sebab dia tidak mengasihi seperti Yesus mengasihi. Oke. Yang hidup di dalam kegelapan akan tersandung. Malah yang hidup di dalam terang pula akan melihat jalan yang Tuhan telah sediakan. Nah, ini yang Yohanes katakan akibatnya. Oke. Saya pernah merenung firman Tuhan ini sendiri dan berpikir sendiri. Oke. So kadang-kadang bila mendengar firman Tuhan ini, kadang-kadang macam dia dia trigger kau. Dia membuatkan kau, kadang-kadang dia buat kau marah ini firman Tuhan ini. Mana ada dalam hati saya pikir. Siapa bilang saya tidak mengasihi? Saya mengasihi, bahwa semua orang saya mengasihi, saya katakan. Walaupun kadang-kadang orang itu boleh juga lah, menggugat kesabaran kita, namun pada akhirnya saya percaya saya tetap mengasihi dia. Kadang-kadang mempunyai berbeza pendapat, bertelingkah, tetapi selepas itu saya tetap mengasihi, sebab itu adalah perintah Tuhan. Saya bilang saya mengasihi bahwa semua orang, saya bilang. Siapa bilang saya tidak mengasihi? Nah, tetapi Roh Kudus, dengan lembutnya dia menegur saya pada ketika itu. Dia katakan, kalau kau mengasihi si anu, dia bilang, ini orang.
walaupun kau bilang kau sudah gaduh sama dia, tapi kau sudah baik balik sama dia, kau mengasihi dia kah? Apakah semua itu? Dia bilang, kenapa kau tidak memberitahu dia tentang saya? Dia katakan. Roh Kudus menegur dengan lembut. Dia katakan, ya saya tahu, kau mengasihi semua orang. Tetapi kalau kau bilang betul-betul kau mengasihi dia, kenapa kau tidak memberitahu dia tentang saya? Dia katakan. Nah, saya terstuck juga lah. Bila ditegur oleh Roh Kudus. Kasih yang Tuhan mau daripada kita bukan sekadar satu pilihan untuk mengasihi. Karena ini adalah perintah dan saya tiada pilihan dan saya harus lakukan saja. Dan selalunya bila itu hanya satu perintah saja, kita hanya akan simpan dan tidak ada tindakan susulannya. Kasih yang Tuhan mau adalah satu kasih yang mengalir keluar daripada diri kita karena kita sudah merasai kasih Tuhan itu sendiri. Kita mengasihi karena kita sudah pernah dikasihi oleh Tuhan. Ingat bagaimana Tuhan mengasihi kita? Ingat bagaimana Tuhan menyelamatkan kita? Ingat bagaimana Tuhan mengampuni dosa kita? Itulah kasih yang Tuhan mau keluar daripada kita. Bukan kasih yang ada di kepala saja. Yang gini perintah. Saya buat sajalah. Ini tidak, ini adalah sesuatu yang keluar daripada diri kita sendiri. Karena kita sendiri sudah merasai kasih Tuhan itu. Saya percaya setiap kita sudah merasai kasih Tuhan. Dan itulah yang Tuhan mau kita lakukan. Kalau kita katakan kita mengasihi seseorang itu, why not we share itu love kepada orang itu? Paling simple, Roh Kudus katakan kepada saya, kalau kau betul-betul kasihi dia, bukan karena itu perintah saja. Ya, saya tidak marah bahwa saya masih mengasihi dia. Bukan itu saja, tetapi kalau kau mengasihi dia, kau harus kasih tahu dia tentang saya. Sebab kau sudah merasai kasih dan cinta daripada saya, dia katakan di situ. Kasih yang Tuhan mau adalah satu kasih yang apa tahu? Yang proaktif. Proaktif bermaksud dia sentiasa aktif. Bukan kasih yang ada apa? Yang ada button on off, ada switch on off. Tuhan tidak mau kita mengasihi, sekarang hari ini dengan orang itu saya boleh mengasihi, on. Ataupun tidak boleh ini orang nih, tidak ngam sama saya punya apa ini. Kalau saya cakap bukan dia mau dengar juga, off, pup, saya tidak boleh mengasihi dia. Tetapi kasih yang Tuhan mau daripada kita adalah kasih yang proaktif, yang senantiasa aktif, sentiasa sedia untuk memberitahu, untuk mengasihi orang dengan memberitahu mereka tentang kasih yang kita sendiri telah terima. Dan saya sangat-sangat ditegur dan didorong pada masa yang sama oleh Roh Kudus. Walaupun di-trigger oleh firman Tuhan ini, tetapi firman Tuhan ini mendorong saya. Dan daripada saat itu saya mulai belajar apa tahu? Saya mulai belajar untuk menggunakan automatic gear di dalam hal-hal kasih ini. Bukan lagi pakai manual, bukan lagi ada button, tetapi kasih itu keluar secara otomatiknya. Supaya kasih yang daripada Tuhan yang ada pada diri saya itu sentiasa aktif dan sentiasa otomatik. Bukan yang mau dipaksa-paksa. Nah, inilah 3 perkara yang Yohanes sedang memperkatakan dan tekankan tentang kasih itu. Dia memberitahu kita mengasihi itu bukan sesuatu perkara yang baru. Dia sudah lama, perintah yang lama. Dan pada waktu ini Tuhan katakan, saya mau kamu menunjukkan kasih itu melalui tindakan kamu. Bukan hanya kamu tahu saja. Bukan hanya karena kamu takut, itu adalah perintah, jadi kamu lakukan begitu saja. Tetapi dia bilang lakukan dengan tindakan dan dengan tindakan yang penuh kasih. Dengan tindakan yang bagaimana? Tindakan yang dipenuhi dengan yang lahir daripada dalam kita sendiri. Karena kita sendiri sudah mengalaminya. Dan dia katakan jangan pula nanti orang melihat bahwa siapakah orang ini? Dia bilang dia mengenal Tuhan, tetapi manakah kasihnya? Sedangkan Tuhan kita adalah Tuhan yang mengasihi.
dan kita dipanggil untuk mengasihi. Oke. Nah, sebagai rumusan saya di dalam firman Tuhan ini, dalam perkongsian saya pada pagi ini adalah peringatan daripada firman Tuhan tentang betapa pentingnya kasih. Lebih-lebih lagi bagi kita sebagai anak-anak Tuhan. Karena kita yang terlebih dahulu dikasihi. Nah, persoalannya sekarang, bagaimana kita respon kepada taktik si setan yang cuba untuk menjadikan umat Tuhan bermusuhan ketika pandemik ini. Firman Tuhan ini, tujuan saya bukan untuk saya mau tambahkan lagi supaya kita lebih membenci antara satu sama yang lain. Tetapi ingat apa yang saya katakan, musuh kita yang sebenarnya adalah si setan. Tapi dia coba mau memperlaga-lagakan kita supaya kita bermusuhan. Persoalan dia sekarang, apakah respon kita dengan taktik yang si setan sudah gunakan? Dan dia sekarang sudah hampir berjaya. Oke. Taktik yang si iblis sedang pakai pada musim pandemik ini untuk pecah-pecahkan umat Tuhan dan umat manusia secara umumnya. Apakah respon kita sebagai anak Tuhan? Firman Tuhan mengajar kita kalau ada orang yang menyakiti hati kita, apa yang kita harus lakukan? Dia katakan di Matius 6 ayat 14, dia bilang mengampuni, forgive. Mengampuni. Matius 6 ayat 14 mengatakan, jika kamu mengampuni orang yang bersalah terhadap kamu, Bapa kamu yang di surga pun akan mengampunkan kesalahan kamu. Ini yang dia katakan. Mengampuni. Oke. Ini adalah teaching yang paling basic yang kita tahu. Yang kita sudah pelajari daripada awal lagi, mengampuni. Forgive. Kita perlu banyak mengampuni pada masa ini. Oke. Yang kedua di Roma 12 ayat 17. Apa yang kita harus lakukan? Di Roma 12 ayat 17 dia katakan, jika seseorang berbuat jahat terhadap kamu, janganlah balas dia dengan kejahatan. Berusahalah untuk melakukan apa yang dianggap baik oleh semua orang, dia katakan. Apa yang firman Tuhan ini mengatakan kepada kita ialah membalas dengan kebaikan. Kalau orang menganiaya kita, kalau ada orang yang tidak setuju dengan kita, orang mengatakan yang buruk tentang kita, dia katakan apa? Membalas dengan kebaikan. With goodness. Return evil with goodness. Sebab kita adalah di pihak Tuhan, bukan di pihak si setan. Si setan akan selalu menggunakan kebencian, kemarahan. Tetapi Tuhan mau kita menggunakan kebaikan. Oke, kebaikan. Membalas dengan kebaikan. Ini yang firman Tuhan katakan. Inilah sepatutnya apa yang kita harus lakukan. Yang ketiga, yang paling terakhir dia katakan di firman Tuhan di Matius 5 ayat 44. Sekali lagi saya quote firman Tuhan ini. Matius 5 ayat 44. Dia katakan apa? Tetapi sekarang aku berkata kepada kamu, kasihilah musuh kamu dan berdoalah bagi orang yang menganiaya kamu. Instead of kita react dengan apa yang orang lakukan kepada kita ataupun katakan tentang kita ataupun tidak bersetuju dengan kita, apa yang kita boleh lakukan? We pray for them. Doa kita itu bukan doa condemn. Doa agar Tuhan sendiri yang akan bekerja di dalam hidup dia. Dan dalam masa yang sama berdoa juga Tuhan juga akan bekerja di dalam diri kita supaya kita akan menjadi orang yang mengasihi. Dan dengan mengasihi orang itu kita berdoa bagi mereka. Oke. Pada musim pandemik ini berapa kali kita berdoa untuk orang yang kita tidak setuju. Nah ini yang harus kita lakukan. Yaitu mengampuni, membalas dengan kebaikan dan berdoa. Oke. Nah, untuk mengakhiri, sekali lagi saya ingatkan kepada kita semua. Musuh kita bukan sesama sendiri. Oke. Tetapi musuh kita adalah si setan. Kita perlu bersatu di dalam perkara ini. Oke.
Kita perlu bersatu sebab sekarang ini si iblis dia hampir sudah berjaya, dan di kalangan umat Tuhan pun, di gereja-gereja pun, saling berhantam antara satu sama yang lain. Inilah yang Tuhan cakap, inilah yang katakan, beginilah sepatutnya gereja harus berkumpul, tidak harus berkumpul. Patut ambil vaksin, tidak patut ambil vaksin. Kita sering menghantam antara satu sama yang lain. Tetapi apa yang kita harus lakukan sebenarnya, kita harus bersatu dan kenal pasti sebenarnya musuh kita adalah si setan. Dan apa yang kita harus lakukan apabila dia mau merosakkan rancangan Tuhan untuk kita umat manusia. Apa yang kita haruskan? Mari kita renung firman Tuhan tentang kasih, tentang apa yang Tuhan sedang katakan kepada kita pada pagi ini, tentang bagaimana kita harus mengasihi dan kita kasih huru-hara rancangan si setan. Kita kasih terbalik agenda kebencian yang si iblis sedang bawa. Dengan bagaimana? Dengan menabur benih kasih yang daripada Tuhan sendiri. Remember, our enemy is not among ourselves. Our enemy is the devil. Mari kita sama-sama kita gagalkan rancangan si iblis pada musim ini. Kita kasih terbalik skrip dia. Kita kasih terbalik rencana dia. Kita balas dengan kebaikan. Kita balas dengan doa. Kita balas dengan pengampunan. Seperti mana Tuhan sendiri telah melakukan kepada kita. Daripada benci, daripada si setan itu, mari kita bawa terang, cahaya yang daripada Tuhan yang mengasihi kita itu ke dunia ini, pada waktu ini, dan pada ketika ini. Amen? Amen? Saya harap kita mengambil firman Tuhan ini dan perkongsian saya pada pagi ini, renungkan. Dan tanya kepada diri kita sendiri, what can I do? Apa yang saya boleh lakukan pada musim ini? Ketika pandemik ini, bila Tuhan membuka jalan yang begitu banyak, bila Tuhan memanggil kita untuk menjadi pekerja dia di ladang, apakah yang saya harus bawa? Apa yang saya boleh lakukan supaya kasih yang daripada Tuhan itu dilihat oleh orang ramai, dan daripada kasih itu orang dapat melihat Tuhan kita, dan tuaian itu sedia untuk dituai pada bila-bila masa. Amen. So sampai di sini saja perkongsian saya pada minggu ini. Saya harap semua kita diberkati daripada firman Tuhan ini, dan saya percaya daripada firman Tuhan ini, kasih yang daripada Tuhan itu akan semakin bertumbuh di dalam kehidupan kita. Amen. Haleluya. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di syurga, terima kasih karena Engkau Bapa yang baik. Engkau adalah Tuhan yang terlebih dahulu mengasihi kami. Dan karena itu ya Tuhan Bapa, kami juga dipanggil untuk mengasihi Engkau dan juga mengasihi sesama sendiri. Biarlah Tuhan orang mengenal Engkau melalui kami yang melakukan kasih Engkau ya Tuhan Bapa. Kasih yang melalui tindakan kami, bukan kasih yang hanya di dalam pengetahuan sahaja ya Tuhan Bapa. Dan biarlah pada musim ini Tuhan Engkau sendiri membuka ruangan dan pintu dan peluang ya Tuhan Bapa untuk kami dapat menyampaikan kasih Engkau. Dan terlebih dahulu ya Tuhan Bapa, biarlah Tuhan kami kenal pasti bahwa kami semua adalah dalam satu pasukan yang menang yang daripada Engkau. Dan kami percaya ya Tuhan pada musim ini kami bersatu di dalam kasih Engkau. Dan kami Tuhan mau menggagalkan rancangan si iblis untuk menghuru-harakan dunia ini. Biarlah Tuhan setiap apa yang kami lakukan ya Tuhan Bapa, mulai daripada saat ini kami lakukan dengan penuh kasih yang daripada Engkau sendiri. Terima kasih Tuhan. Kami mengucap syukur tentang firman Tuhan yang sendiri Engkau telah berikan kepada kami. Biarlah Tuhan firman Engkau itu tidak akan kembali sia-sia dan akan bekerja di dalam kehidupan kami. Terima kasih ya Bapa. Kami doa semua ini hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Raja kami. Amen. Amen.
So, sampai di sini saja kebaktian kita pada pagi ini. Kita bertemu lagi nanti di dalam kebaktian doa kita dan juga di dalam kebaktian minggu yang akan datang lagi. Tuhan memberkati semua. Amen.